កំពូលឆ្នាំទាំង6ដែលមានលៀបធំសំណាងល្អនៅក្នុងពេញមួយខែ8បាទខែសីហាតើតម្រូវទៅលើឆ្នាំរបស់លោកអ្នកណាលេខសំណាងអ្វីចាំខមមិនសំរៀបសំចៃទៅតាមនឹងទៅឆ្នាំទី1បាទសម្រាប់ឆ្នាំទី1ឆ្នាំខាលឆ្នាំទី1ឆ្នាំខាលលេខសំណាងរបស់អ្នកឆ្នាំខាលគឺ168ខមមិនលេខ168អាសាចេញសូមឲ្យមានលៀបពិតប្រកប100%ចូលមកដល់ដៃសម្រាប់លោកអ្នកពណ៌នាំសំណាងគឺពណ៌សសម្រាប់ខែ8ខែសីហាយើងនឹងធ្វើអ្វីគិតគូកិច្ចការងារអ្វីក្នុងក្រៅទាំងអាចបានផលល្អប្រសើរជាទីគាប់ចិត្តគិតគូកិច្ចការងារនឹងអាចបានផលឡើងយុះឡើងស័កឡើងនន្តរស័កឬមួយក៏ប្រឡងឆ្លងប្រទេសឬមួយក៏ក្តីស្រឡាញ់បាត់បង់ពីសំណាក់ញាតិមិត្តសាច់ញាតិនឹងអាចបានផលល្អប្រសើរជាទីគាប់ចិត្តសម្រាប់ឆ្នាំខាលរួចរះកើតលៀបឲ្យបានច្រើនណាពេញមួយខែ8យើងនឹងផលធំផលតូចអាស្រ័យលើថ្មីមាត់របស់លោកអ្នកឆ្នាំខាលហើយនៅក្នុងខែ8នឹងណាសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតឆ្នាំទាំង6លៀបធំពេញមួយខែ8ខែសីហាយ៉ាងហ្នឹងអញ្ចឹងសំណាងលណាឆ្នាំខាលឲ្យចូលមកដល់ឆ្នាំទី2បាទសម្រាប់ឆ្នាំទី2គឺជាឆ្នាំជូតលេខសំណាងរបស់អ្នកឆ្នាំជូតលេខ278ខមមិនលេខ278អាសាចេញសូមឲ្យមានលៀបពិតប្រកប 100% ចូលមកដល់ដៃសម្រាប់លោកអ្នកនៅក្នុងខែ8ខែសីហាយ៉ាងហ្នឹងពណ៌នាំសំណាងគឺពណ៌ស្លឹកឈើពណ៌នាំសំណាងគឺពណ៌ស្លឹកឈើសំណាងល្អនៅឆ្នាំជូតឆ្នាំទី2ផលធំនឹងអាចបានមកពីទិសលិចហើយនឹងទិសលិចប្រឆិតខាងត្បូងផលធំឬមួយក៏ពីសំណាក់មនុស្សផ្ទុយភេទនាំលាបឲ្យចាស់ព្រឹទ្ធាចារ្យនឹងនាំផលឬមួយក៏គិតគូផ្ចង់ផ្ដើមឬមួយក៏ទៅស្រុកក្រៅឬមួយក៏ប្រឡងពីមុនមកហើយទៅកូរ៉េឧទាហរណ៍ទេបាទទៅកូរ៉េទៅក្រៅទៅអាមេរិកឬមួយអីហ្នឹងគឺនឹងអាចពឹងពោពីសំណាក់ព្រឹទ្ធាចារ្យផ្ទុយភេទនៅឆ្នាំជូតខែ8នឹងអាចបានផលធំហើយក្តីស្រឡាញ់ការបាត់បង់ប្តីប្រពន្ធបែកបាក់ឬមួយក៏ធ្លាក់យួរធ្លាក់សាក់ឆ្នាំជូតឆ្នាំទី2នៅក្នុងខែ8ខែសីហាយើងនឹងរត់រះទៅសុំមេទៅឲ្យជួយវិញមកបានផលជានិរន្តរសំណាងល្អនៅឆ្នាំទី2ឆ្នាំជូតឲ្យចូលមកដល់ឆ្នាំទី3បាទសម្រាប់ឆ្នាំទី3គឺជាឆ្នាំមមីបាទសម្រាប់ឆ្នាំមមីលេខសំណាងរបស់អ្នកឆ្នាំមមីគឺ997បាទឆ្នាំមមីលេខសំណាង997ខមមិនសូមលៀបឲ្យពិតប្រកបសែសូមឲ្យចង្រៃទៅតាមសែអស់សូមតែលៀបមកព្រោះឆ្នាំមមីមានភាពមួម៉ៅក្តៅក្រហាយច្រើនឬមួយក៏ដល់ថ្នាក់វិវាទបែកបាក់ប្តីប្រពន្ធពោលដោយសារវិវាទនឹងគេហៅថាទ្រព្យសម្បត្តិឬមួយកាលចំណូលទាំងប្រមាណនោះគឺរៀងមិនសូវជាបានផលពីមុនមកអញ្ចឹងឆ្នាំអមីនៅក្នុងខែ8នឹងកើតលៀបឲ្យបានច្រើនលេខសំណាង997ពណ៌នាំសំណាងពណ៌ទង់ដែងពណ៌នាំសំណាងគឺពណ៌ទង់ដែងហើយឆ្នាំអមីនៅក្នុងតឡទេសៈនេះគួរតែបានផលមកពីទិសកើតហើយនឹងទិសជើងឆ្នាំមមីបានផលមកពីទិសកើតហើយនឹងទិសខាងជើងនឹងអាចមានលៀបល្អប្របីល្អប្រសើរផលនឹងអាចបានចូលមកដល់ដៃសម្រាប់អស់លោកអ្នកការឆ្នៃប្រឌិតសម្ដីអោនបន្តិចនោះនឹងអាចមានលៀបធំចេញមកពីសំណាក់មនុស្សផ្ទុយភេទឬមួយក៏ផលធំនោះគឺនឹងអាចបានមកតាមសម្ដីណាឆ្នាំមមីតម្លាក់សម្ដីតិចបានផលធំមកនៅក្នុងខែ8បាទនៅក្នុងខែ8ឆ្នាំមមីខែសីហានឹងកើតលៀបបានធំណាសំណាងល្អឆ្នាំទី3ឲ្យចូលមកដល់ឆ្នាំទី4បាទសម្រាប់ឆ្នាំទី4គឺជាឆ្នាំមមែបាទសម្រាប់ឆ្នាំមមែលេខសំណាងគឺ335ខមមិនលេខ335មិនសារចាញ់សូមឲ្យមានលៀបប្រកប 100% ចូលមកដល់ដៃសម្រាប់អស់លោកអ្នកនៅក្នុងខែ8ខែសីហាយើងនឹងពណ៌នាំសំណាងគឺពណ៌ត្រីនាមពណ៌នាំសំណាងគឺពណ៌ត្រីនាមសំណាងល្អណាឆ្នាំមកម៉ែបាទនឹងអាចបានល្អពីការប្រឡង
cao tà long từng ai bàn cho bờ đường mùi cò phở để ai mọc bì sẵn nặng nhà qua kia bị môn như đưa cổ sạch nhiệt bom phôn chuông và tê đưa mùi cổ chết đôn cả ta sạch nhiệt chất sạch nhiệt chừng ai đứng đường ngòm phó nòm liếp ao chỉ để đưa hai ca lụa đố xong bọc cọp đôi thòm mà đà một sọc buổi đón có phần tay đừng ai bàn phò lõ thuê đón chanh mọc bì sẵn nặng chả tôm rồi mùi cổ sạch nhiệt chừng ai nòm liếp cái đây sờ lan rồi mùi cổ đây nòm liếp rồi mùi cổ của pon đừng tin là bỏ chun sầm đắp chân nam một mẹ để con ông khai còn vậy khai dạy hà nắng không mến xong mà bàn liếp bật quan về đời xe xong chẳng ra giờ tự ah ông bật đặt phòng na chân sầm nang o chân nam thì buôn chân nam một mẹ hỏi chôn mà đo chân nam thì pram chân nam vô ba sầm ba chín năm bốn của liệp thông được nông khai còn vậy dân đường đại lấy sầm nang cứ bẩm mùi đời chất sầm bẩm pal comment lên bẩm mùi đời chất sầm bẩm pal là xe tranh show mà mi liệp bật bọc mùi đời bị đời cho mà đang đại sầm đang bảo lúc này là nông khai còn vậy dân đang bò non sầm nang cứ bò so bò non sầm nang cứ bò so chín năm vô phao thông đường ai ban mau bị nhẹ lụ đồ miên môi cái hai tam nhân môi bị môn để bắt bao máu cứ mở đầu dương binh để thà tận na cái hai đợt tắc hồ nâng hồ màu bị môn màu tọt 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 ở lời nâng cứ hồ màu hiện nhọt và đi chậm đô châu tràn sập đập ở lùng nè phò lò chỉ đi cọp chặt nâng cứ người tôi phê từng tài mà đô nâng nòm liếp nòm du à chia sai nòm du nòm sắc châu mà đô sập đập nè chỉ nằm vô phần tay nè chỉ nằm vô mình xây chỉ đi và mang vì muốn máu cho đo khai bằng bầy cứ đừng ai ban phò đi đi mau trở lại hai bờ sân chỉ cho nằm vô mình miên phiếp đi đi tí xôm ao cho nằm vô nâng ở dây gai thạc củ bạch chi ấy đó bạch củ bạch chi luôn hai bật phật dạng mà đầu tiên xâm lập cho nằm vô miên liếp thống được cái nông khai sẽ hạ bình mực hài nâng khai bằng bầy phần tay bờ sân là cho nằm vô phần tay thế na bà sân chỉ đo bên hông được củ ơi lưu đã liếp bạch bàn liếp chân dương xôm bạch lấy tí củ bạch chi ấy bạch củ bạch chi đó cho nằm vô được nông khai bầy nâng ai bàn thỏa lộ bà sai chân ý gọc chật ai lê xâm nang cứ phẩm mùi rơ chất xâm phẩm bà con nôm xâm nang cứ quả xô xâm nang lỗ nai cho nằm vô được nông khai bầm bầy dương nâng ở chỗ mà đo là cho nằm tì phẩm mùi bà sản lập cho nam tiên bảo mùi cư chỉ cho nam con bà sản lập cho nam con lấy sầm nang cư pram rơi ha sầm pram khẩm minh lấy pram rơi ha sầm pram xong mọi bàn liếp bình bác bởi đời bởi đời xe xong mọi chẳng lại gà ơ xong rồi liếp chô mó krup krom krua xa na cho nam vô gọi con ơ cho nam con bà sản lập cho nam con cho nam tiên bảo mùi nâng nâng cân ông khai xây ha dương nâng bò nôm sầm nang cư bò bà cà chú bò nôm sầm nang cư bò bà cà chú sầm nang lô na cho nam con nâng cân ông khai bẩm bay khai say ha dương nâng pho lo cái đây sờ lanh rồi môi cô cái hai thập phiếp cả nhanh khu bị muôn máu chân nằm con cứ đo pi để tới bàn pho lo pro sa chỉ ti cọp chất cho mặc đo sầm đập chân nằm con là hết buồn nằm con cứ tràn say của dương pro của dương vì đi cứ đo pho na để thu chất sầm đập ở lục nghệ hao cầm pool chân nằm tiền bẩm mũi đã miên liếp thông sầm nang lo nơi khăn long khai bẩm bay khai say ha kết cô cây ca nghe lan năng ta ra xa lục thông nâng ai chui sầm đọc pro phần đây ca bay bạc đây và bôn ca cây sầm lanh tem và man mình viên viên bức bơ cây sầm ha cả lo cả mong bay bạc nghe nu nâng ai ở đâu cả nông cha lan với nơi khăn long khai bẩm bay khai say ha dừng nâng cả bôn chân nằm tem và mũi ai bưng bộ bây giờ nãy lục thông đừng chui chân lo bật tê đừng mũi cô bật lo đừng mũi thưa bay mũi hai bàn thò chỉ ti cọp chân sập đập ở lục nè chân cặp bùn chân nam tang bờ mũi nâng miên tay bật nâng tê xong mà chia sai môn đừng mà chọc môn đừng chậm đi plie còn xong khăn tay à phay tô sập đập ở lục đầu say để đập mưa bà để đập mưa tinh đầy riêng môn mà nghe đập được là mưa tinh đầy riêng môn tới đò lì riêng kho tinh mà còn chạy má bạt vì đặt má miên thì bày tặng tên á hai gọi bàn mưa plim plim tai tinh đầy riêng môn đò lì riêng trong cổ phò sầm nang đừng kho tới mưa chun sập đập ở lục đầu say phần tai bị chằng lươn chằng yút yút nâng là sai xong tô bông bờ sân kho tới cái chọn đầu bốn chân hiện dư tia bờ sân kho tới cái lời đầu bốn tới cái ở bàn lướt cái lươn chân miên tai phần đằng tê muốn nâng mà chọc xong bờ sân đi bao chay sở đây xuống đây chay như ngang khôn vì bao là sóc xong bờ ca ca miên đà lục đầu say đầu tiên miên ban sầm nang lo hay hay đang học đi ba đó con chấm điểm ba